Okay, សួស្តីអ្នកនាងនេះស្វាគមន៍សម្រាប់ការវិលត្រឡប់មកវិញ long time មែនតើបាត់ខ្ញុំសម្រាប់កម្មវិធីក៏ដល់ដល់ពេលព្រឹកគឺបាត់យូរមែនតើភាសាមួយយ៉ាងហ្នឹងគឺនឹងបាត់ដល់ស្រាប់វិញខ្ញុំរបោឈនជាពិសេស online the like game ឈនហើយនៅការងារផ្ទាល់ខ្លួនឈនដូច even ឈនបានជាខ្ញុំរៀបផ្អាកនៅក្នុងការធ្វើកម្មវិធីក៏ដល់ពេលព្រឹកហ្នឹងទៅភាសាដែរវីដេអូហ្នឹងគឺឃើញខ្លីមែនប្រហែលជា3-5 នាទីអញ្ចឹងសម្រាប់កម្មវិធីហ្នឹងប៉ុន្តែខ្ញុំត្រូវការចំណាយពេលយូរមែនទែនសម្រាប់នៅក្នុងការធ្វើវីដេអូ content មួយហ្នឹងព្រោះនៅក្នុងមកវីដេអូគឺខ្ញុំត្រូវតែចំណាយពេលទី1ខ្ញុំចំណាយពេល research ផងហើយខ្ញុំយកវាមករៀប script ផងដើម្បីយក summarize វាបញ្ជូនប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាហើយបានថតវីដេអូហើយមកបានកាត់វីដេអូហើយបានចេញជាវីដេអូមួយសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាវាមិនស្រួលដូចធ្វើវីដេអូហ្គេមដែលលេងបណ្ដាឡាយបណ្ដាហើយខកបណ្ដាយកមកកាត់ជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាចុះព្រោះសម្រាប់វីដេអូដូចថាវាផឹកមួយខ្ញុំចំណាយពេលយ៉ាងហោចណាស់ក៏ចន្លោះពី10ម៉ោងទៅ20ម៉ោងដែរព្រោះខ្ញុំត្រូវការចំណាយពេល research ផងហើយធ្វើ script ធ្វើអីផងចឹងវាយ៉ាងយូរតែយ៉ាងណាមិញដោយសារមានការស្នើពររបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាច្រើនចឹងខ្ញុំអាចឆ្លៀតនៅក្នុងមួយទឹកធ្វើបាន3-4សម្រាប់ជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំនឹងរៀប script យូរឲ្យវាច្បាស់លាស់ព្រោះអីហោពេលផឹកឡើងគឺម៉ោង7ខ្ញុំដាក់វីដេអូនឹងឲ្យវាជាវីដេអូបែប premium ដែលយើងអាច live ពីចោលបានក្នុង show មើលភ្លាមៗហើយមកខ້ອຍៗក៏អាចមើលបានដូចគ្នាដែរអូហើយបានចែកលេងមួយអ្នកដែលគាត់កំពុងតែមើល live យ៉ាងដូចគ្នាផងអូខេចឹងកុំឲ្យខាតពេលច្រើនអ្វីដែលខ្ញុំបានមើលព្រោះស្មាននេះគឺម៉ោង7ព្រឹកណែនកំពុងតែតាមដានវីដេអូខ្ញុំស្រាប់ហើយខ្ញុំចង់ខ្ញុំដើរផ្លេចសំណួរខ្ញុំហ៎បានពិសាហាពេលប្រខារឬនៅបេះហើយកំពុងធ្វើអ្វីដែរតែពេលដែលមើលវីដេអូហ្នឹងកុំភ្លេចជួយ comment ប្រាប់ខ្ញុំផងក្រុមផងតោះចង់ថាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានអ្វីសម្រាប់ចាញ់ដែរណានេះខ្លះតាមដានរបស់ខ្ញុំទាំងអស់គ្នាអូខេនិយាយទៅសម្រាប់ចំណុចដែលខ្ញុំចង់ចាប់ដើមដំបូងសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាវាហាជានេះគឺជាព័ត៌មានមួយដែលវាគួរចាប់អារម្មណ៍ជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាព្រោះអីហ្គេមមួយហ្នឹងគឺជាហ្គេមដែលល្បីល្បាញបំផុតនៅក្នុងអាស៊ីរបស់យើងដែលជាហ្គេមខ្មោចមួយមានអ្នកចង់តាមដានមានអ្នកចង់ទស្សនាក៏ដូចជាមានអ្នកចង់លេងកំសាន្តជាមួយនឹងវាច្រើនមែនទែនព្រោះអីគឺវាជាហ្គេមដែលពេញនិយមបំផុតនៅក្នុងអាស៊ីភូមិភាគអាស៊ីរបស់យើងសម្រាប់ Home Sweet Home មានអ្នកចង់ដឹងច្រើនពីវាដោយសារតែហ្គេមហ្នឹងគឺជាប្រភេទហ្គេម Story Mode មួយដែលវាលីលំជាមួយនឹងតាក់ទងជាមួយនឹងនិយាយពីខ្មោចក៏ដូចជាអាចកំបាំងនៃការស្លាប់របស់ក្មេងស្រីម្នាក់ហើយវាពាក្យច្រើនគឺវាតាក់ទងនៅក្នុងប្រទេសថៃច្រើនដោយសារតែក៏ដូចជាបិយជំនឿជាដើមព្រោះអីហ្គេមមួយហ្នឹងគឺផលិតឡើងដោយក្រុមហ៊ុនមួយនៅថៃហើយខណៈពេលនេះគឺការនិគិចិត្តមកដល់ហើយសម្រាប់អេផ isode 2ព្រោះអីអេផ isode 1គឺខ្ញុំធ្លាប់បានលេងអ្នកនរនេះក៏ធ្លាប់បានមើលក៏ដូចជាអ្នកខ្លះដែលគាត់ធ្លាប់បានលេងដែរគាត់ប្រកាសជាចង់ដឹងក៏ដូចជាអ្នកនរនេះចង់ដឹងថាតើសម្រាប់អេផ isode 2វាមានអ្វីប្លែកសម្រាប់ trailer តើសរបស់វាគឺវាបានចេញមកហើយអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ធ្លាប់បានសាកសួរទៅខាងក្រុមការងារដែលផលិតហ្គេមមួយហ្នឹងដែរពីប្រទេសថៃផ្ទាល់តែគាត់ធ្លាប់បាននិយាយប្រាប់ខ្ញុំថាវានឹងចេញនៅពាក់កណ្ដាលត្រីមាសសម្រាប់ឆ្នាំ2019អញ្ចឹងបានន័យថាវានឹងចេញនៅពាក់កណ្ដាលឆ្នាំ2019ហ្នឹងឯងហើយប្រហែលថ្ងៃមុនហ្នឹងគឺខ្ញុំបានចូលទៅមើលនៅ Page Home Sweet Home ដែលគេមានខ្ញុំឃើញគេបានថតបង្ហោះនៅកន្លែងដែលពីពណ៌មួយហើយកន្លែងពីពណ៌ហ្នឹងគឺមានស្តង់របស់ Home Sweet Home ហ្នឹងដែរដែលគាត់បានដាក់ហើយគាត់បានធ្វើជា Home Sweet Home 2សម្រាប់ episode 2ហ្នឹងគឺដាក់ជា demo ឲ្យអ្នកដែលគាត់ទៅលេងកំសាន្តកន្លែងពីពណ៌ហ្នឹងធ្វើការ test សាកល្បងអញ្ចឹងបានន័យថាខណៈពេលនេះ Home Sweet Home 2សម្រាប់ demo play ហ្នឹងគឺបានខ្ញុំឃើញ streamer មួយចំនួនដែលគាត់នៅថៃគាត់បានផុសហើយគាត់ធ្លាប់បានសាកល្បងបានអីចឹងតែគេអត់ចេញឲ្យយើងមើលថាវីដេអូវាមិនខ្មិចគេថតទៅមិនខ្មិចទេព្រោះហ្នឹងគេគ្រាន់តែដាក់តែសាកល្បងតែបានទៅកន្លែងស្តង់របស់ Home Sweet Home នឹងផ្ទាល់ដូចជារូបភាពខ្ញុំបានបង្ហាញអ្នកនរគ្នានៅខាងជាមួយខ្ញុំភ្ជាប់ជាមួយវីដេអូដែលខ្ញុំបាននិយាយចឹងហើយមិនតែប៉ុណ្ណឹងទេអញ្ចឹងបើតាមស្មានខែនេះគឺជាខែ6ឯងបើសិនជា Home Sweet Home សម្រាប់ episode 2ហ្នឹងវាមិនចេញនៅខែហ្នឹងទេគឺអាចនឹងបញ្ចប់នៅខែកក្កដាហ្នឹងគឺខែក្រោយហ្នឹងឯងគឺខែ7អញ្ចឹងគឺវាកាន់តែគិតមែនទែនហើយអ្នកនរអស់នេះខ្ញុំចង់សួរថាបានត្រៀមខ្លួនហើយឬនៅសម្រាប់ Home Sweet Home episode 2តែបើសិនជាអត់ទាន់បានមើល episode 1ទេអាចចូលមើលនៅលើ channel របស់ខ្ញុំបានដែរដែលព្រឹកមួយក៏វាយពាក្យថា Home Sweet Home GMK មកគឺចេញវីដេអូចាស់ចាស់ខ្ញុំមកដល់ខ្ញុំធ្លាប់បានលេងនិយាយទៅគឺហ្គេមហ្នឹងគឺវាតាក់ទាញមែនទែនហើយបើនៅម្នាក់ឯងពេលយប់អីក៏មកមើលអីព្រោះឲ្យវាជាប្រភេទហ្គេមដែរតាក់ទងជាមួយអបិយជំនឿច្រើនវាដូចប៉ិតចឹងសម្រាប់ខ្មោចហ្នឹងគឺគួរឲ្យខ្លាចមែនទែនមានឈាមមានអីដូចជាខ្មោចមែនទែនដែលយើងនៅខាងអាស៊ីចឹងវាមិនជាខ្មោចបរាំងហើយអីចឹងណាហើយយើងកាន់តែចង់ដឹងចង់តាមបានថាតើ
phía bên những cái mình là play class chạm hồn chạm hồn nếu mà xin chụp nó bên để biết tránh cứ nhom nồng thưa cái record rồi chụp like ở này nó nên mơ phim phim hơi phẹp phò miệng tới cái này nó nên phim phim mà phụ ấy nhom tay xem đẹp ghé môi nó cứ nhom chạm cho bạn ha nó bẹt cả đào chạm nó cứ nhom thật tới phục hơn nhom bắt đầu hồn chạm phò miệng update cho môi nó hồn suy thôn episode thu nó toàn mỏng nó miên nhom ban khơi nó video mua tiết đại ban thọ đôi chỉ ca bị phật mánh vì hàng phát chi tốt tại tôi cho một những cái áp đẹp tựa phát chi ca bà hán bát bót nơi khăn ông khai nóng tốt đại phát chi gọt ban phẹp gọt ban dậy tại tôi cho một cái rong khăn như bác quốc đại nơi khăn ông có rẻ nóng cứ bà hán bị cầm lại tùm rung tựa lửa phát chi xin mẹp trên nón khối ban dậy bị ca prai tựa lửa cái hào tha xin mẹp mẹp Iragel đại kinh dị ai nhỉ bạn ha Iragel Remaster đại cái prime map nâng sạch mấy miền hợp hiệp căn ở Spa Chiên Môn từ đầu chơi animation xem đẹp gameplay rằng mũ bóc phát chi nữa căn để ao yo character miền hợp hiệp roller work căn để đôi trường môn tròn Spa Chiên Môn tròn từ đầu chơi ca chỉ biết là vậy nhưng anh cọt sừng cò nó cứ khơi ha character cứ ad với ca lang từ lần từ bộ té rồi đôi chơi còn lại này không buộc búa ai họ mà lòng vì từ bộ tem mua từ căn từ bộ tem mua tiết bán cái đồ chơi là bọn xịn xén dài ai họ từ tàu bán hơi ở mua tiết từ miền ở lan thứ mấy mua tiết để cái đạp ở chỗ lan nó cứ thôn mình thế xem đẹp chỉ bọc nó về để cái bán cái đồ chơi vì mình nghĩ tu hơi ở lan nó cứ ai cho tập bán tiền để đấy cứ bị xem mình thế ta kết theo là xem chỉ cái đạp máu cứ lan là ngon lắm cứ vì nằng mình sao chỉ sponsor này bởi vì chỉ vì việc làm để khi hạ thà military giống đó vì sự nghiệp chụp băng vì sự nghiệp ấy dài mình nghĩ ai thổ ban chỉ chụp nia bởi vì nó đài là nó vì sự nghiệp lên như lửa mẹ tổng thống đôi chị ira cái rồi mới có mi được mà chị đau miền nơi miền chụp nói môi tiết đã tệ tan cho một nền kinh vậy nên lửa cầm này update nó cứ tệ tan cho một nền cái update từ lửa weapon blend đại cầm lãng bọc gặp lương chả chai môi chùm luôn đại thuộc tờ kê mê rộng ha vì on đại vì mình xa xong phở bọc chiều xét cư ở bộ phê bộ SMG đôi chiều dùm phi nên chỉ đám kê nâng ca prai gặp lương xa chỉ thông mấy đàn ách ai dương ở thuê ca vô vì mình lên nơi bê đại dương ở xe mẹp lệt game gặp đôi chiều mít game chỉ đám phủ ấy gặp lương ngon nó bị chấn kê lên cho early để xa vì xây khăn chẳng phủ ấy bởi xin thì kê vô với tâm mít game rồi mới gọi vô với tâm lệt game bánh dẹp ngay ngô và chẳng được xa vì hình sao ấy chẳng kê cập bông tầm mình cầm rốn xe mẹp cài prai tờ lờ bộ phết cập lương thằng ơn đang làm một vinh thưa dạng này ao biết căn là mình cài chạp rõm của đôi chứ mình cài tựa squall hơi ổ mình rõm thao vì hình khăn vì khoảng bao vì ai mình xâm mặt là phép nơi khăn ông ca vô với tờ lê nhóm mít game rồi mới gọi lệt game bàn tặng đi khi chưa bởi để nhóm phép mẹ nó nên tại tôn cho một những cầm này tầm bóng bóp phát trí và sân chỉ bóng mình một tháng ai ở căn cho ba chỉ nâng cứ ai cho tầm mơ video bó ở phát trí để bạn update nó to bán nhưng nóng đã lên những khăn khổ bị khiếp chân nâng áo ý nhận nó nên đi khá nâu ờ dạ nâu nâu chân khổ ấy xin mẹ nó nè tại tôn cho một những cam phần lật ala ala lửa thư sắp bay nên nó có bán đơn score bị cơm hôn mối giải mình cho một tháng Tencent cơm hôn nâng cư cập bông tại bậc cơ tới cư bên dụng khăn cập bông tại tu khăn nơi lửa bị phốp lốt xe mẹp ca phần lật game xe mẹp mobile thì mối cư cơm hôn nâng chặt đoàn là bởi chung hôn nâng bê đài phương ca phần lật thạc chi mobile bán chục chơi mối đài mình ca cao là sao vì chung mình phốp lốt mình đến thay game nâng cư miên phiếp rô vớt rô chữ animation hay mình ca update cư ồ vì mình nâng xe ha ai miền game mobile mỗi đại đại là all bài nâng ban mà từ sắp đấy nè đại ai chơi cái graphic cái đồ chơi animation gameplay đại là all bài nâng ban đại sân đại là all chiến phát chi lại điện với nhóm về để nhóm man tay phát chi mobile mỗi phát chi lại là lựa cùng đó cứ ăn chiến phát chi mobile chơi ngay mình tên vận tải giờ ai chơi ca compare bán này sao phát chi lại với tầm trên mà khỏi đại phát chi lại nhé cứ khẳng trong môn môn như thay gót trên này tự khó thở lấy nhóm bài sẽ nạp vào đó nó lượng mình vậy bị thêm sen mình lớn chẳng mà dạ muốn cứ giống trong và trên phòng mình đẹp này đó này đây thủ ấy cơm hôn thanh sến mang phương cách nào xong được hàng cơm hôn Riot đại trị cơm hôn xem đẹp phần lật nơi lưỡi công tớ cơ đôi chìa cơm hôn tại mạng ca áp đẹp xem đẹp nơi lưỡi công tớ nơi lưỡi xem đẹp lên LL Store đại cơm hôn mang phương cách nào xong được hàng Riot nơi công cách nào xong sất cơ đôi chìa tính nằm bấy phương cách phần lật can cắp game mỗi nâng là lửa từ giáp tay xem đẹp phụ mobile đại những anh ở trong chơi mobile game hay bên trái bật tempo mình này ban bay chơi cái lỗ mà nó cứ ban vậy ha hàng Riot cứ quạt ở tay nhà chơi game bạn để sát nơi xem là sna som đại hàng Tencent ban sna som tới phần lật game xem đẹp từ giáp tay chứ á nè khỏi mà mày dễ hỏi tiết
bà nhung ban trên bom miền mỗi lần website bao nhóm bà nhung còn là bom miền nắng dài nhung đồng hai bên đó đi kì còn là chi vậy ban nhiều bên hai bên chi bom miền mới đại bài clip ban nhiều bên ha Tencent cứ gặp bông tại thứ cái sân ngõ đi blog cái đôi chỉ cá pallet từ lựa game ở sân mẹ bộ mobile để dùng sân mẹ tủ sạp bay cái đôi chỉ tablet nó ngay đại bờ xin chỉ bom là biết biết bom miền nó biết bật men cứ vị trí đầm nắng là lõ mũi sân mẹ để cho chất lên bộ mobile game cái đôi chỉ mobile legend vanglory cho đám từ lựa tủ sạp bay nhấn can là bị sai chỉ muốn nên để ở viên đang hàng clone từ lựa tủ sạp bay nhưng bà tam nhưng kết phối nhưng khi bom miền bắt cái chương trình mới tên ta bà tam ca kết ca pantman bao nhóm vì anh nhận classic carpet để xa để về để vi chênh bom miền những cái chênh tôn tôn nên mình tên cái đồ chơi reddit nơi là twitter nơi là google chrome đài miền ở một nghe mỗi sinh nhật bao nhiêu tam man bom miền nó cứ bị lột mà làm chua ngày trong cái trong khơi cho bạn mình tên ta còn cái đại hai vi chơi bom miền mỗi đại lịch để dùng sinh nhật vậy bạn hai vi chơi bom miền bài bài clip còn hai dương anh miền sừng thâm sồn nhưng này đã quát hồn trăm tam đan cái đôi chơi hồn trăm nơi ca xa là bọn ở sinh nhật mobile nó cứ can là sai chuyện muốn này nhóm trong một time tiết tiết sinh nhật này đã quát tại toàn cho một nền kho đỡ thi như lửa màu bá nè mà bất biết tranh máu thì mình thấy việc toàn đã ta chưa có lột bỏ này nhưng mà nhưng mà trong và hai nhà đó không đi buổi game nó cứ bị nơi bị ta lỗi đại vì toàn ao dương khục như ai lên mà nó không đi bị ta một tê chứ chứ nhưng mà nhưng lại là quạt xu tại toàn cho một bánh hai game mới nắng nhưng xong bật bị sao dần chẳng phải là bị tranh cái lột bỏ nhưng mà phải hấp hiệp nên nó không đi ở lại dương ban thầm đặt đăng ha nhưng còn trong phải mình nói tại toàn cho một nền ở nơi cầm này thì muốn thay bao vía cứ mình tập một phần như ấy tại tôn chủ muốn cái app đấy, cái đôi chữ ca đài Tencent cái bông tại pallet sừng hòm vừa ca cướp pallet ở sầm từ sạp bay, cho nên nó ban thiểm luôn hồi nữa từ mùa nè, game mobile thay mùa nưng đài bản thân chỉ viết trên mấy viên từ tụ ban ca chạp ở lòng tròn, hơi ở phía tròn cứ nhắm chưa chạy được Tencent, buổi Tencent cứ cầm một mùa nưng cứ ban ở chốt say nơi ca pallet game sầm từ sạp bay chơi tròn đài viết trên máu cứ thì chọn cứ ở đây khó ổn nóng à cứ mình càng chạp lòng chọn hay ở chiếc cứ animation gameplay và mình phép chạy tiếng chọn ok chẳng ngày ní cứ nhóm mình tập vấn đăng ái xin mẹp chuẩn bị chút này nó ní xin mẹp bọn mình bật tốt tiết dân chụp nên nơi nông episode xin mẹp đã bị phật bật tốt tiết tôm ổ côn hay xong chuẩn bị liếc chụp nên nó bị khỏi bye bye thứ đây nhà nó không biết nhưng mà chìm thế nó lựa chọn nào nhung nhà nó hay chơi game tan ban chỉ mỗi lần gameplay hay là chọn nào đang bị chơi bị xía chỉ mỗi lần bỏ bị sao nó không chạy chỉ vật robot nhung